Bonzour tou dimoun, mo apel Misie Modiksioner, nom de fami Ner. E se momem ki invant bann expresion ki zot pa konpran dan bann sante lokal. Ofet, mo travay, li extra sinp. Li deroul koumsa. Next. Bonzour, Misie Ner. Mo pe vinn enn santez biento, me selman, mo pe bizin fer mo single. Mo pa kone ekrir okenn sante. Mo fer kouma vinn artis. Mo pe bizin koudme pou ekrir sante pou mwa. Dakor. Ou mem Fabulous Star, non? Wi. Donk, ou anvi enn stil inpe bad gal, kouma dir? Wi. Inpe clashes? Inpe clashes. Ou eski ou le zafer inpe plis dan Michael Jackson? Non. Hihi! Bann son koumsa. Non, mo gagn sote kan mo pa kapav. Dakor. Nou rod bad gal alor, bad gal. Wi, bad gal. Wi. Me la, zot pou dir mwa, Misie Ner, donn de trwa lexanp ki ou'nn fer. Alor, les mo dir zot, ok? Ale. Mo sir ena bann zafer ki zot deza kone. Par exanp, kilot pe desann, mo pou desir li. Apa dan wami, mo zoli Zana. Atiti mama, mama, titi mama. Tousali mama, tousali mama. Leskalie mama, leskalie mama. Me sa to ratatata. Pa servi iPhone, servi pa lolo. Amenn tou po, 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 po. Be tou sa, se mwa, vous autres. Bon, par kont, seki dir an fouli BM, tou sa, sa se pa mwa, se mo konpetiter, mo lav lame, hein, parski sa se pa mwa. Voilà. Boukou dimoun demann mwa, Modiksioner, kot to gagn to linspirasion? Me dan lavi de tou le zour. Bon, Fabulous Star, il faut qu'on avance là. Pou le moman, nou gagn zis mo enn clashes, sa se mo fig. Nanye ki mo propoze ou pa dakor. Mo pa kone parski mo enn clashes, sa se mo fig. Ping pililing. Mo enn clashes, sa se mo fig. Ping pililing dan to ting ting. Mo enn clashes, sa se mo fig. Ping pililing dan to ting ting. Ping pililing dan to ting ting. Eh, ping pililing dan to ting ting. Eh, ping pililing dan to ting ting. Eh, allez, ça fera 200 000 roupies, hein? Me ting bien. Non, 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 non. Enn lot kestion ki mo gagne ankor, Modiksioner, nou pa konpran to bann expresion. Me vous autres, qu'est-ce qu'il y a, nou pa konpran dan sa bann expresion la? Se telman sinp. Ale, mo pran lexanp. Pa servi iPhone, servi pa lolo. Me ki ena pou pa konpran ladan? Kan telefonn la sone, li pa fer palololololo. Palololololo. Be pa lolo. Pa lolo, se enn telefonn fix, vous autres. Pa servi iPhone, servi pa lololololo. Enn lot ankor, ki dimoun pa konpran, met sa dan to ratatatata. Me ale, vous autres, kan zot pe koul enn dal, li pa fer plouk, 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 li fer ratatatata. Li fer ratatatata. E li sorti dan to ratatatata. Mais c'est comme ça que ça vient, cette expression-là. C'est ça que ça veut dire. Mais franchement, il faut vraiment tout vous expliquer. C'est pas possible, zot pa konpran, zot pe inpe de jugeote. Enfin. Bref, si zot bann artis e ki zot pa pe kone ki pou ekrir dan zot sante, zot ena enn blokaz, zot ena enn trou kelke par dan zot bann parol, be kontakte mwa, Misie Modiksioner, e seki mo pou fer, mo pou invant bann expresion ek bann son pou zot. Dakor? Mo enn clashes, sa se mo fig, ting kililing, ting ting. Mo enn clashes, sa se mo fig, we, ting kililing, ting ting, bad gal, bad gal, bad gal. Non, Fabulous Star, c'est pas comme ça, c'est mo enn clashes, sa se mo fig, ping kililing, dan to ting ting. Mo enn clashes, sa se mo fig, ping kililing, dan to ting ting, bad gal ping, bad gal ting, bad gal ping, bad gal ting. Mo power, mo footwork, mo energy, Fabulous Star. Qu'est-ce que c'est quand même? Ouf. Allez, on refait là. Mo apel Modiksioner e momem ki invant bann expresion pou bann sante lokal.